Aldata vaqıt oyunı ile, Yañı kün yaza, eskisin sile. De sıcaq qumlar yırların yırlay, De suvuq boran boşluqqa fırlay. Kim içün qoray bu büyük ada, Kim içün o bir kerelik ğıda? Tek sahra içün o qum danesi, Da bir yanğan yürekniñ sesi. Bu satırlar yaş şairemiz Elmara Mustafanıñ Qoray şiirinden alınğan. Bugün Tarih izleri programmamız Canköy rayonınıñ Avuz Qırıq köyüne yol ala. Köy rayonnıñ şimalinde bulunıp, Sivaş Tuyup Canköy körfeziniñ aldında tura. Qomşu köyler Qırqbel ve Totaydır. Merkezge olğan mesafe 27 kilometrni teşkil ete. Eñ yaqın demiryol ise 13 kilometr uzaqlığında Toğanaş köyünden keçe. Avtobuslar Canköy, Avuz 40 yönelişinde qatnay. Bu köy Ukrainanıñ yanında bulunıp, sıñırğa qadar mesafe 17 kilometrni teşkil ete. Köy aqqında birinci malümatlarnı Qırımnıñ kameral tariflerinden almaq mümkün. 1784 senesi Qırım hanlığınıñ soñki devrinde köy Çonğar qadılığına kirerek, Qarasuvbazar qaymaqanlığına ait olğan. Köyge birincilerden kelgen Server ağa böyle malümatlarnı bere. Endi çoq şeyler saqlanıp qalmağan. Bu köyden bizde adam qaytqanı yoq. Mına bütün Qırımdan sürgün olğan soñ Tacikistanı boladı, Özbekistanı boladı, Qazahstandan mına çoq adam qaytıp keldi. Tarih doğrusında tekrarançıq azraq bilemiz. Avuz 40 dep aytalar, bir 40 avuz. Nu, qazahlar başqaça da aytalar, avuz kır dep. Tarihını bek aytamazmız. Mında tüp Canköy, mına bu, biz çegeredemiz, köpürni keçkenden, mına Ukrainadan 15 kilometr, mına bu köy yerleşe. Kelgenimizde şu Medvedevka edi, şondayında olıp, Medvedevka olıp kete. Endi toponim, toponimikamıznı qaytarmaq içün endi, ebet, bütün yerde çañ qaqalar. İnşallah, belkim, eski adları qaytar özümizniñ. Avuz 40 dep, 40 avuz degendayin añlata edi qazaqlar. Nu, pasportlarını körsete edi, şu eki tilde edi, menimcesine, rus tilinden i tatar tilinde, latın nemesinde yazılğan metrikaları analarınıñ, bundayın bar edi bir-eki qoranta. Qırım Rusiyege qoşulğan soñ, 1783 senesi Yekaterinanıñ fermanına köre, Qırım hanlığınıñ yerine Tavriya guberniyası teşkil etilip, Köy Or Qapı uyezdine ait olğan, soñ, elbette, Büyük Tuzaq volostine kire. 1805 senesi oktâbrniñ 21-nde haritağa köy bazı belgisizlikke köre kirsetilmegen. 1817 senesine ait olğan arbiy haritada ise 33 azbarnen belgilengen. 1842 senesi köyde evler sanı qırqqa yete. 1865, 1876 seneleri Avuz 40 köyü yedi azbarnen tanıla. Çünki Qırım Rusiyege qoşulğan soñ qırımtatarlar evlerini taşlap, Türkiyege icret etkenler. Köy şurasınıñ bergen malümatlarına köre, Avuz 40 köyünde on dört soqaq olıp, 182 yarım gektarlı yerde 400 azbarda bir yarım biñge qadar insan yaşay. Böyle ailelerden birisi İbraim soyadını taşığan qorantadır. Köyniñ eñ esli-başlı insanlarından birisi Emine Şerfedir. Vatandaşımız 1927 senesi Taraqtaş köyünde doğıp, o yerlerni iç unutmay. Bir dene yolumız vardı, Sudağa varan. O yoldan Sudağa varıydıq, köye evimize qaytıydıq. Arası vardı işte bir parça. Yayan varıydıq o vaqıtte, ne avtobus, ne araba, ne maşina. Büyük Taraqtaş, Küçük Taraqtaş. Bizden o yanda Büyük Male vardı, bizimki Küçük Male idi, Taraqtaş. Qaramanımıznıñ hatırasında doğmuş köyünden, tınç künde nasıl etip evinden çıqqanlarıdır. Bizim köye o maşinalar dolanda, gruzavoy maşinalar, yolunıñ boyunda biz bağda yer qazaydıq babamnen beraber, bağ, yüzüm bağı. Bir şeyden haberimiz yoq. Bu maşinalar anda kete, andan kele, qara-qara gruzavoy maşina. O yollarda sıra-sıra-sıra oradan keçip, Qutlaq. Qapsıqor, Ayserez, o yana kiti yol. Maşinalar o yana kiti. Oturıp o maşinalar baqtıq, baqtıq. Ana, dañ alıp qalqıp gene bağımızı qazdıq. Aqşam oldı, endi evimize qaytıyıq. Bağlarıñ, bağçalarıñ içinden çıqtıq endi. Yol bar arada. Yoldan keçsek, evimize çıqacaq. Evimiz able yüksekrak yerde edi. Soñ evimize bardıq, anam ağlay qarıp, eki közü şişmiş ağlay-ağlaya, Ey, babam, ne ağlaysıñ? Cemaattan gelen dügün bayram. Halqımız anda kitse, biz de onda kiterik, dedi babam. Ağlama, dedi, ketir, bir şey pişirdiñmi, aşayıq, biz aç olduq. E, soñ anam bize şorba pişirmiş, qoyıp keldi, aşadıq. Ana, qonşular biri kirey, biri kirey, biri çıqay. Ana, öyle olacaq, böyle olacaq, ana, bizi vislat etecekmiş, bilmem anda yollaycaq, bir kimse bilmey. Er kes bir-birine laf aray. Girip çıqıp, menim babamıñ bir komandir dostu bardı. Ağa, diye yerdi babama da, aman babam oña şarap alıp çıqardı. Azbarımızda zerdali, örük, zerdali deyik biz. Able-able olduydı qora, yeşil. Aman kedem çıqıp ondan Bir-eki dene yığıp tüşerdi de, kars-kars avnı aşayıp, av ne şarap içerdi, Server. Babamdan oturıp laf eterlerdi. Soñ, bir vaqıt o adam qalqıp kitti. Ana, aqız dedi. Ana bile-bile şey söyley bize, ana, bize. Av maşinalar kördiñmi? Av maşinalardan bizi ana Kefiye alıp ketip, poyezda qoyıp, anda yollaycaq. Emine hanım şimdi balalarınen beraberlikte yaşay. Er sabası sıcaq qavenen başlana. 93 yaşına ketken qartana yaş qız olğan vaqtındaki yırlarnı, türkülerni hatırlay. Qalaylı qazan içinde qazı balası, Qızını maña sevdiren öz anası. Köyniñ daa bir ürmetli qartanalarından birisi Edaye hanımdır. O, 1931 senesi Bağçasaraynıñ Burluq köyünde dünyağa kele. Alma yolları aqqında böyle tarif ete. Bizim köy Zaten almalıq, armutlıq, soñ qızılçıq, mızılçıq er bir şey bar eken bizim köyde. Pek köp şey bar eken. Bizim köy zaten memerek eken. Mevalıq. Soñ andan kolhozımızda da Burluqnıñ içinde bir nemesi, otdeleniesi kolhoz, bir otdeleniesi Tatarlarnıñ kezi. Qopçu paraqları oruslarnıñki otdelno edi, tatarlarnıñki otdelno edi. Şimdi o eki köyde olğan dayın kezi. Ne, neme, Bağçasarayskiy rayon, Burluk, derevnâ Burluk. Anda ana oruslar da ana udayın etken soñ, Burluk köyünden olarnıñki de şo Burluk sayıla. E, episi. Amma nemeleri otdelno, otdelno. Produktalar otdelno ketedi, alma, armut, o, mına bu yerden. Er bir şey. Ana men andan front nemesine de çıqıp keldim, çıqıp keldim. Alma cıyğan içün. Alma, almalar cıydıq ne qadar. Mektepte oqumadım, balam. Mektepte oqumadım. Anam balası köp edi. Ebet, on bala bolğan. Ebet, o on balağa da neme kerek. Vatandaşımız sürgünlikke oğrap, Özbekistannıñ Namangan degen yerine tüşe. Alıp kettiler köyge, köy içine, banden çıqarıp. Köy içine alıp ketken soñ, üylerge böldiler. Bizde Namanganda endi üy yasağan ekenler. Üy yasağan ekenler. Saray qurğanlar. Anav. Saraynı başta kim balası köp, anam balası köp eken, başta bizlerge berdiler. Alo, ondan yetip oturdıq. Oturğan soñ endi ya aşama-aşı yoq da, aşama-aşı yoq. Bu yahşı özbekler baqtılar, baqtılar. Birisi mınadayından süt ketire, birisi mınadayından süt ketire. E, baqtılar bağa. Avuz 40 köyüne ailesinen beraber kele. Qaramanımız 24 torunnıñ qartanasıdır. Er vaqıt oña musafirlikke kelgen Alime hanım ise 1942 senesi Körbekül köyünde dünyağa kele. Sürgün etken vaqtında eki yaşında olğan. Soñ biz tüştik Tacikistanğa, Tacikistanğa tüştik biz, kolhozğa. Endi beş yaşında edim. Ana şu beş yaşına vaqıttaki balalığım aqılıma episi bar, balam, episi bar. Pek qıynaldıq, pek qıynaldıq biz anda. Babam Türk aldılar. Babam Türk armiya 44 senesi aldı. Mayısnıñ on birine, a bizim 44 senesi çıqardılar. Anam, men, bitam, üçümiz. Bizim çıqarğanlar Simferopolge ketirip, Simferopolden vagonlarğa yüklep. Biz tüştik şu kolhozğa, Gülü Surh degen kolhoz. Ana, dört köz ev, bir de uzun koridor, o dört köz evçe dört semya yaşardık. Onar dene balalar olğan soy da vardı. O bizim halq pek qıynaldı, açlıqtan pek öldiler. O bitler qırmısqa yibik çıqardı, bitledi halq. On ekişer adam semyasınen ölip-ölip qaldılar. Endi aş çıqay, anamlar rametliler, olar kanal qazardılar, Vahşskaya zalina neoraşaemaya была. Onıñ içün vruçnuyu kopali eto, kanava. Ana 47-ge babam Türk armiyadan keldi, soñ bizim köçürdi babam Vahş degen rayonğa. Anda oturdıq. Soñ men evlenip Duşanbeye tüştim, men Duşanbeden keldim mında, Tacikistandan. Vatandaşımız bu yerlerge kelip, bolluqnı begene. Mında sad vardı, ogorod, sad, ferma, ana başqa şey yoq. Alma, armut, bay kolhozı. Şeftali vardı, alça vardı, ayva vardı, bay kolhozı. Fermalar bağbandı, yüzümi de vardı, zavodı vardı özüniñ konservni. Soñ, после raspada Soyuza, bir şey qalğanı yoq. Yahşı, er kes öz-özüne çalışıy, ayaqqa turdı er kes. Kelgen yılı biz kimerse, mına perestroyka vaqtında zamet çekken adamlar da var dediler, a, dert elep kaşa pişirdi, dert. Nu, kim nasıl yaşardı, kim nasıl keçindi, bir-eki yıl mına perestroyka vaqtında. Soñra ayaqqa turdı adamlar. Halqımız er vaqıt şeñlikte yaşap, qomşularını unutmaylar. Sıcaq qaveden soñ, elbette, yırlar yañğıray. Ay, Fatimem, çıq dereden, Köster bana yol nereden, Yolnıñ sana Köstereyim, yoluna da yoldaş men olayım. Alime hanım kibi yırlarnı sevgen vatandaşlarımızdan birisi Zarema hanımdır. Babam türküsi edi, Qara qız. Ay, qara qız, qara qız, başıñ, saçıñ tara qız. Endi unutqtım. Vatandaşımız 1938 senesi Bağçasaray şeerinde doğıp, balalıq çağını iç unutmay. Bilem, şto bala edim, o yerde fırınlar bar edi, i eski Bağçasaray Hansarayğa kite edi, olarnı bilem. A başqa bir şey bilmeyim, vokzalnı bilem. Vokzaldan bizni yüklediler, onıñ içün bilem. Epimizni saat beşte tursattılar. Anam şaşmalap bir çuval şiy ciştirdi, sekiz canğa. Ana, babamnı avtomattan tuttılar. Qıbırdasañ, atarıq, dediler. Ne içün? Predateli za eto. A babam vapşe 1891 senesiniñ balası. O uje cenkke alıp yetiştiramanlar olarnı. Daje ağam 16 yaşında edi, ağamnı da alamadılar. Bir maşina keldi, yüklediler. Andan polkovnik çıqtı, dedi. Eto çiya semya? Babam dedi, Meniki. A ço netu niçego? Niço ne sdohnut, dedi leytenant soyu. İ yüklediler, vokzalğa ketirdiler. Ana, ilejne bir şeysiz çıqtıq. Kene yahşı, babam Samarqandqa köçken soñ, 46 senesi, kirdi fabrika hucumğa da işlemege, anda oña berdiler töşek, yastıq, krovatlar, ana, ilejne bizde bir şey yoq edi. Vatandaşımız qorantasınen balalarınıñ yanına doqsanıncı seneleri qaytıp kele. İşsizlikten halqımız bostanda çalışıp, sebzelerni yetiştirip, ayat keçireler. Men balalarım 1989 senesi büyük qızım keldi, soñ kiçigi keldi 90 senesi. A biz 93-te keldik. Yerden olarğa kiyevlerim mında işley ediler, biri avtobazada, biri traktornıy brigada, bu iylerin ele berdiler, soñ satıp aldıq. Gosudarstvodan. Balalarımız, aqayım hasta edi, insult edi, onıñ içün balalarnıñ yanına keldik. Bu köy sakinleri mabetlikte yaşap, cıyınlar yapqanlarını Zarema hanım hatırlay. Ebet, toplaşa ediler, pek yahşı edi, mabet yaşaymız, ale daa mabetimiz, qonşularımız çoq mına yerde tatarlar, bayramlarnı ana toplaşa ediler, Qıdırlez, soñ özümizniñ bayramlar, şorpa, plov pişire ediler, ana ilejne keçire edik toplaşıp. O vaqıtları bar edi mında ansambl, yırlay ediler, oynay ediler, şimdi yoq. Zarema hanım balalarınen er vaqıt beraberlikte çalışıp, qorantağa yardımcı ola. Gaz yoqluğı sebebinden odun, kömür azırlap, sığırnı da asraylar. Er kes teplitsaları bar, ana saçalar, satıp olsar, satalar. Kimersi satıp da olamay, yoq olıp kite. Alalar, aga, neme, bostan saçalar, bostanda kimersi öse, kimersi yoq olıp kite. Onı bilmeysiñ ne dayın olacağını. Ekinci cian cenkinden soñ 1944 senesi Ukrainanıñ rayonlarından 27 aile köçip ketirile. Ekinci kelgen taqım ise 1950 senesi ola. 1945 senesi ise Avuz Qırq köyü Medvedevkağa deñiştirile. Köyge kirgeniñiznen sol taraftan balaban cami közüñizge tüşe. Bu camide imamlıq vazifesini Server oca eda ete. Bu camimiz, Allah qısmet etse, mına 2001 senesi, o maalde endi Ukraina edi, ARAİ degen teşkilât bar edi, o teşkilât doktor Yazid degen bala edi başçılıqta, Sponsorlarnı olar taptı, Saudiya Arabstanından oldı. Mına olar, Bismillâ dedik, başladıq. Şu, sağ bolsunlar, 2001 senesi beş yarım ay degende şu camini köterip çıqtıq, işke tüşti. Beş yarım ay degende. Bütün şu cemaatımız, Alla razı olsun, fundamentini qoyğanda bütün mına o haşar dey ediler özbekler, cemaat çıqıp, qurbanlar çalıq. Bir yerde Evelde stolovoy bar edi. O stolovoynı buzdıq. Yerini yoq etip, temizlep, mına bu eşikni begendik. O selsovetke de bunı neme ettik, berdi, sağ bolsun. Şay etip, qurbanlar çalıp, bu camini başladıq da, cemaatımız pek aktiv qatnaştı. Vot, birlikte bu iş içün beş yarım ay degende bitirdik. Cami körünişinden yüksek, qomşu azbarında Bağça da bar. Cami azbarında ösken terekler er yıl bereket bere. Qadınlar içün endi camini syomkanısını bu tarafqa, erkekler töpede bolsa, aşağıda bolsa, qadınlar mına, qadınlarğa da ayırılğan odası bar mına. Sofamız deymiz tatarçasını aytqanda, sofamız bar, mına ayaqqaplarını cezip kirip. Camimizde bizde istoçnik gorâçey vodı deyler. Yerden çıqqan, mana bunıñnen mektepler, Selsovet boladı, sadik, bala bağçası. Soñ camimizge de kirip ötip kete bu sıcaq suv, mana bunen otopleniyamıznı yapamız. Kelişemiz, mına bir yahşı edi selsovetnen olğanda, qolaylı edi. Şimdi Raybıtservis öz qoltumıne alğan soñ, tekrançıq bizge, tekrançıq doğul, yahşı palı tüşe. Bir ayına 16 biñ para töledik bultır. No, bıyıl men yaqında müftiyatta oldım, zaявleniemi yazıp keldim, bir hodataystvo, bizge yardım etiñiz, eger çareñiz olsa, minimizatsiya şu olsa yahşı bolar edi. Camige endi cuma künleri 30-40 adam kele, şu kelgen adamlar masraflarını şolar kötereler. Bundayın cemaatqa bir seslensek, mına bu sofalarımız tekrar yağmurlar keçe edi, o maallerde seslendik, mına baarde epimiz topraqnen oğraşamız, cemaat, mına bundayın tekrar para toplap desek, episi otozvalis degendayın, yahşı cemaat birlikte, mına sofanı remont etip çıqmaq içün şiferlerini, miferlerini 100 biñ para ketti. İçine mına onday natejnoy potolok ettik, sofaçıqlarnı tekrar körersizler, inşallah. Soñ bulturda bir yıl öyle yaptıq, ekinci yılına da mına bu bütün camlarnı özgerttik, körünip tura, camilerimiz camlarında şkaturkalar yapmaq kerek tekrar açıq. Şu cemaatımızdan Alla razı olsun, birlikte, beraberlikte yapamız. Caminiñ yanında balaban azbar olıp, tedbirlerni mında keçireler. Caminen bağlı güzelleştirmek, mına bayramlarımız keçiremiz, inşallah, Oraza, Qurban bayramları, bala-çağa, bütün cemaatnı çağıramız. Şu yerli cemaatnen beraberlikte keçiremiz bu bayramlarımıznı. Olar da razı olalar, sevineler, bizim bayramnen tanış olalar. Özümizniñ dinimizniñ, kulturamıznıñ tanış etemiz milletke. Çoq sıcaqlıq peyda oldı mına bu soñki bir-eki yıllar içinde. Vot, selsovet reisi, sekretarı er vaqıt bu bayramımıznı qonuşalar, keleler, tebrik sözlerini aytalar, beraberlikte çalışamız. Bek yahşı, mına bu cemaatnen birliktemiz. Ayırdı yoq, sen rus, sen hahol degen yoq. Elbette, er bir insan yahşı yaşayışqa ıntıla. Halq da beraberlikte olıp, kelecek planlarnı tizeler. Sağ bolsun cemaat, kene cemaatnen iş etecemiz, soñuna çıqacamız. Mına endi bu aman-aman 19 yıl olyata, 2001 senesi tüşken bolsa, on sekiz, on doquz yıl olyata. Şu maalde qoyulğan mına palaslarımız bolsun, yañılamaq, güzelleştirmek, ebet, öz köz qaraçığımız dayın şu camimizni baqmaq. Bizge kelgenden şu ne işimiz olsa, ne dayın problemamız olsa, şu camide toplanamız, şu camide cezemiz. Şu halqımızğa baş soqmağa yerçik bar. Şu cami bizge bir Allahtan bir ediye oldı. Onday mına büyük biz qurıp başlağanda misafirler kelip başlağan edi, şeyhler. Bir şeyhniñ lafı iç aqlımdan çıqmay. Sizde cami qurulay, Allah sizni seve, dedi. Mına bu laflar iç yüregime sançıldı. Rast sizde cami köyüñizde qurula, dedi, Allah sizni seve, dedi. Mına şükür, elhamdülilâ, Alla Qırımımıznıñ bütün köşelerinde evel-ezelde nasıl camiler çoq edi, ana şondayın olmaq kerek. Camige er vaqıt qatnağan insanlardan birisi Rustem ağadır. O, 1992 senesi köyge kele, mında bala ekimi olıp çalışa. Nefaqağa çıqıp, endi torunlarını terbiyeley. Pek yahşı edi, episi yer dülber, mında aqşam üstü kezmege bola edi balalarnen, torunlarman, yap-yarıq episi yer. Soñ razval bolğan soñ episi yerdi bozıp aldılar. Mına şimdi körüniş qaldı. Bizde, men mında kelip, birinci nevbette nege yerleştim, ambulatoriyağa vraç olıp. Men Özbekistanda 20 yıl balalar ekimi olıp çalıştım, mında da pensiyağa mından çıqtım, onuncı yıl, ha, senesi. No, yaşayışqa bizge ep şey bar, yolları remont kerek, gaz, mına biz kelgenden beri gaz bolmay, er yılı Aytalar, gaz bolacaq dep. Mına başqa köylerde gaz bola, bizge daa kelmey. İç olmağanda qartayğanda peçka tütetip oturmayıq da, gaz yaqayıq dep bizde niyetimiz bar. Ploşçadka yoq oynamağa, detskiy ploşçadka. Sportivnıy kompleksler ile sportzal. Yaşlar mektepten soñ işlemege bilmeyler, soñ er şey çıqa onda. Krujoklar. Sportivnıy sektsiyalar olsa, balalarımız da mından köp çıqacaq çempionlarımız da. Canköyge qatnamağa çareler yoq. Elbette, halq bostanlarda çalışa. Bereketni toplap, meyva-sebzelerni bazarlarda satıp, ayat keçireler. Köyniñ ayatı şeñ ve meraqlı. Bu yerde türlü ösümlikler ve Qızıl kitapqa kirsetilgen ayvanlarnı da tapmaq mümkün. Yerniñ astından çıqqan sıcaq suv ise, faydalı oluvnen ğayrı, bütün devlet binalarını qızdıra. Yaşayışnıñ yipi, egri-doğru yollar, Sanki bulut kibi kelip kete yıllar. Olar yağmur ile endi qaytıp kelmez, Tek bir sadıq sevgi yüreklerde ölmez. Elmara Mustafa.